Texas lei in kan nu le nan hla ṭha tuk kan i lawm. Nan kan tluk dengmang. Thaizing ah kan in tluk dengmang ve te hna lai ti kha van chim ta ka duh. Tampi kan i lawm. Lawmhnak hi tampi kan chim ahcun ai a vai thuat ko caah Khrihfabu nan kan dawtnak ka zoh tikah hmailei Laimi Chin miphun kan nunnak ca ruahchannak tampi ka nei. Hi tluk rianṭuan re a theimi cio, thazaang tein rian a ṭuanmi, thlanhri tipawt te he rian a ṭuan i a thlan ti man te a eimi Laimi hna. Bawipa kan ṭih ning le Bawipa ca i kan i pek ning le kan miphun kan dawt ning le kan ram kan dawt ning le kan biaknak kan dawt mi ka ruah tikah hin lunglawmhnak mitthli a luang. Nan celh lo bu tein nan in he nan celh lo bu tein nan thlan ti he nan kan zohkhenh. Nan cung kan i lawm tuk. Kanmah nih kan dawt ruang a si lo, sertu Pathian nan dawt caah a si. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kan mino hna nan cawlcangh ai dawh. Duh nan nung, nan thlum al. Kan i lawm tuk. US ram ah fanu fapa ṭha neih hi millionaire sinak in a sunglawi deuh. Hi tluk fanu fapa ṭha kan hrinpiaktu SCC, SCEC kan nu le kan pa le hna nan cung kan i lawm tuk. Cun nan um ahcun hika hmun in rak kan dirpiak u law CCN in kan nau le Cun Kheng Rak nu tutan ah a kan bawmtu vacation kal ding an si nain an i let i motor zong an kan mawngh-piak. Cun atu bantukin lai thlahnak le zeidang zeidang ah an kan bawmhmi cung lawm tuk CCN in Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Cun Indy lei in motor nu van mawngh dingah a fawi lo caah Pu Ni Chung Lian nu mah cu zaangfah tein van kan dirpiak ta ve na cungah kan i lawm tuk. Amah um lo cun an nu van dir ta seh. CCC Chin Christian Church i kan nu u chairman si ti kha van chim ta ka duh. Cun thawng pakhat te van thanh ta ka duhmi cu nubu Viber maw nubu pehtlaihnak ah maw minung add kan duh tik hna ah hihi rak kan ṭhehpiak minung kan i thleng ti bantuk kan ti tikah kan contact person kha kanmah CBC USA nubu hruaitu hna nih officially in ṭuanvo kan pekmi cu Pi Mumu E a si lai. Amah sinah pehtlaih khawh a si lai ti kha von thanh ta kan duh hna i zaangfah tein van kan dirpiak ta seh. Ka khi si khi. Mi hi hi kan keng ruang ruh ṭha taktak a si. Pi Mumu E hi a cungah kan i lawm. A kan dirhṭhauhtu si. Pulpit hmai ah dir in bia chim lai lo nain a hnulei in thazaang a kan petu si. Bawipa ṭihnak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih hmang chin ko seh ti kha van chim ta ka duh. Thaizing thawhlawm a kan kholhpiaktu ding kan nu le kha Midland in a rami nan si te lai i minung pali in rak kan timhtuah piak ko u ti kha nawl kan in duh hna. Cun kan T-shirt te kha nubu fan ca lawng si loin CDM le CDF caah fund tuahmi a si caah zun 150 hrawng lawng zuar khawh a si. 150 hrawng a tan caah zun 300 te lawng tutan hi kan rak sermi si. Zaangfah tein discount um lo tein kan miphun le kan ram ca si ko caah Khrihfabu pakhat nih zun nga cio te zaangfah tein rak kan lakpiak u law kan hruaitu hna nih an thlang an ṭhen cang i hnulei ah um lai i phaisa nan i ken ahcun pek colh kha a ṭha bik kan i lawm hnga. Cun phaisa zong check zong nan i ken rih lo ahcun cazin te tu kha ṭuanvo ngeitu sinah chingchiah u law rak kan kua te u. Zaangfah tein Khrihfabu pakhat ti zun nga te rak kan phuhpiak hram u ti kha fangkul a si lai. Kan miphun khamhnak ca dingah tangka na thawh a si ti thinlung he cute cu ṭuanvo rak kan lakpiak ding kan in sawm hna. Tuzan hi cu vial cu ka thawngthanh ding sisehlaw thawngṭha bia i hrawm dingin kai thimmi cu hruaitu timi leaders ti a si. Zeiruangah tutan ahcun hruaitu lawng te a simi i ton caan a si caah zei bantuk dah hruaitu tiah Baibal nih a kan cawnpiak i hruaitu ṭha a simi hna nih zeidah an tuah ti kha tuzan ah caan tawi te chungah cucu van chim ta duhmi si. ICBC kan nubu chairman Umang nih an ba pah cio i thawng chim a sau lai ti a phan caah siang siang nu thawng chim chim a sau lai lo tiah ka ti cia. Kan i zuam lai. Zeiruang chun tlak ṭhat hi a fawi lo. Saupi si lai lo, sinain ka chim lio tiah a mitkumi nan um ahcun sau chinchin ka chim lai. Cathiang i ruah ṭi hna usih tiah rel ka duhmi Luka dal khat caang 15 nak si lai, caang 15 le caang 16 nak si lai. Zeicahtiah amah cu Bawipa hmaiah mingan a si lai. Zu siseh, zureu siseh, zeihmanh a ding lai lo. A chuahka hrimhrim in Thiang Thlarau in a khat lai. Israel mi mi tampi kha Bawipa an Pathian sinah a kirpi ṭhan hna lai. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tipil petu Johan cu Bawi Jesuh Khrih hrimhrim nih zeitindah recommend a rak pek i a rak thangṭhatmi a si tiah cun nu hrinmi fa lakah mi lianngan bik a si tiah Bawi Jesuh Khrih nih a rak ti. Cu tluk mi lianngan pa tipil petu Johan cu hruaitu ṭha a si ti kha Tu caan ah hin tipil petu Johan a hmanmi hluachat zeidah an si? What is the hidden tools used by John the Baptist to lead other people? Mi hi tuzaan ah chim kan duhmi si. Zeidah John the Baptist tipil petu Johan nih a thli te i a rak i neihmi hidden tools a thli te i a rak hmanmi thil le ri hi thiamnak theihnak hi zeidah a si? Midang hruainak ding caah a hmanmi hi zeidah a si ti kha kan zoh lai. Dotkhatnak ah chim ka duhmi cu Pathian a ṭihmi le Thiang Thlarau nih hruaimi pa a si ti hi a si. Cucu tipil petu Johan hruaitu ṭha a sinak ah hmual a ngeih biknak le a ṭhawn biknak cu a thazaang cu Thiang Thlarau in a khatmi pa a si. Cu lawng si loin a thurhnawmmi vialte zeihmanh a tawng lomi pa a si. Israel mi mi tampi kha Bawipa Pathian sinah a kirpi ṭhan hna lai tiah thlarau in Pathian vancungmi nih rak chimmi pa a si. Thiang Thlarau i hruaimi nun kan timi hi Thiang Thlarau nih cucu na chuah lo ahcun a thi lai a ti ti i biaphuan khi a si lo. Ka khuaruahhar ngaimi le ka hlam ngaimi hna cu khoika dah kan biaphuan thiam ṭhawngṭhawng mi an um. Hi tluk in Min Aung Hlaing nih kan ram ah harnak a kan pek lio hin zei ruangah dah bia an phuan lo? Khoika dah an i thuh dih ti hi ka hlam ngai hna tutan ah hin. Zei ruangah dah hi thil kan ton? Zei ruangah dah bia an phuan lo? Zeitik tiang dah kan tuar lai? Tiah Pathian nih biathli a pekmi an si ahcun where are they? Atu ah khoika dah an um? Zian i thuh dih. A hmaan tiah bia hmaan Pathian pekmi thlarau in a khat i thlarau bia a chimmi taktak an si ahcun ziah hi bantuk caan ah pei prophet pawl cu an rak chuah i mipi pawl cu an rak hruai hna i bia an rak chim hna. Khoi kan prophet pawl kha an um dih ti ka ruat. Thiang Thlarau i hruai timi nun hi Thiang Thlarau nih hruai timi nun hi Thlarau nih a tuah ti lungchuak paoh tuah fial nun kha a si lo. Tipil petu Johan cu Thlarau in a nungmi a si caah a nun cu ningcang tein a hman i a thurhnawmmi le rit hainak zeihmanh a tawng lomi pa a si. Thlarau nih a hruai caah cu thlarau nih a hruaimi nun ahcun dawtnak in midang nun kha siaherhnak in a khatmi pa a si. Rom dal nga cang nga nak kan rel a si ahcun kan sinah pekmi Thiang Thlarau cun kan lungthin chungah Pathian dawtnak kha a toih caah a ti. Thlarau pek kan si tikah hin Pathian dawtnak cu kan thinlung chungah a hong toih i cu ruahchannak nih cun kan lung a donghter lo a ti. Lungdongh lo, ralṭha te i zumh, ralṭha te i Bawipa i hngatchan timi zong hi thlarau nun pakhat a si. Thlarau i hruaimi nun a si. Johan kuat khat dal li caang riatnak ahcun minung hawi dawt kha thlarau nun a si tiah a kan cawnpiak. Thlarau i hruaimi nun cu minung hawi dawt a si ti kha a kan cawnpiak. Dawt a hmang lomi paoh nih cun Pathian an hngal lo a ti. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak Pathian a si a ti. Cucaah cun Thlarau in a kan hruai i Thlarau in kan nun lam a kan chimtu kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan hmailei caah phayu phaye nun a kan duhter lomi a si. Tennessee pastor pa nih ca ṭialmi kho lak ka duh. Bawipa kai bochan. Cucaah cun motor kai cit tikah seat belt kai hrawh ti. Bawipa kai bochan, cucaah motor kai cit tikah seat belt kai hrawh. Kha Laimi thlarau nun i a nungmi le kan concept le cu hi pastor pa i a chimmi concept hi van tahchunh zeidah ai dang. Pahnihnak ah Bawipa kai bochan caah motorcycle kai cit tikah ka lu a kuai sual lai ka ti helmet kai hruh ka ti. Bawipa ai bochan caah motorcycle luchin ai hruk. Bawipa kai bochan cucaah cun tiva chungah ka tla sual lai ti ka phan caah Boat kai cit tikah ti chung ka kal tikah life jacket kai hruk. Ka boat chung i ai citmi minung vialte zong ka hrukter hna ti. Bawipa kai bochan caah ka kut hi Bawipa nih a sermi a si ti ka theih caah ka kut kangh ding ka sian lo caah stove chungah sa ka rawhmi ka chuah lai ka ti ahcun mi nan chahpi ka hman ti. Bawipa kai bochan caah ka inn chung i mifir an luh i thil an fir ding ka duh lo caah I lock my door a ti. Ka inn ka hrenh. Bawipa kai bochan caah ka inn a kang sual lai tiah smoke detector ka ṭek ka bunh. Mei a khut tikah a awnmi kha ka inn kang sual hlah seh ti khamnak ca dingah ka hman a ti. Bawipa kai bochan caah ka sibawi nih hi si vialte hi na din hau a ka timi kha ka din dih. Cucaah a timi cu Bawipa kai bochan caah stop sign ah dir ding ti si ahcun ka dir hau. Lamai kuih ah duhsah tein brake lam duhsah tein speed show ti si ahcun ka tuah hau a ti. Cucaah cun Pathian bochan timi hi minung nun zulh le fimhring te i um le kan nunnak ningcang te i khuasak cu Pathian bochan a si tiah a ti. Thiang Thlarau nih phundang hruai cu chim ahcun Thiang Thlarau nih nun hruaimi nun timi cu duh paoh i nun i Bawipa ka hruai ko ti kha a si bal lo. Zeiruangah Bawipa cu timhtuah tein a nung cia. Duh paoh i ummi motor seat belt zong i hruk lo i Bawipa nangmah nih ka hruai ko hi ka kal cang lai ti zurrit bu i motor mong kha si lo. Minung nih a zulh dingmi zulh bu tein Bawipa bochan kha a si. Bawipa nang cu thlarau in a khatmi Pathian pei na si ko cu. Zeizong vialte a sertu Pathian pei na si ko cu. Si ka din lo zongah ear infection hi ka fa hi damter ko tiah kan khuk i bil len zong sila dam lai lo. A zual chin lai. Zei ruangah cu damnak dingah cun dawh sibawi te kha Pathian nih thluachuahnak rak pek hna le a ningcang te thlop dingin fimnak rak pek hna cu. Cu a pekmi hna hman dingin nun thiam kha Thiang Thlarau nih ningcang te a hruaimi nun cu a si. Dawtmi hna, phayu phaye duh paoh in nun i timhtuahnak zeihmanh nei lo pi i nun i Thlarau nih kan hruai seh ti motorcycle i cit i lukhuh i khuh lo bantuk kan si. Thlarau nih kan hruai ko seh ti i boh a chia nawn pi ti hna a lutmi boh i cit i life jacket ai hruk lomi bantuk kan si. Hruaitu kan i tlintlak ca a si lo, kan duh ca zong a si fawn lo, kan sok ca zong a si lo. CBC USA nubu i si kan hruaitu ko zaangfah tein vun kan dir piak ta u. Ha. Von dir ta u EC member pawl kan nu le pawl kan i lawm tuk. Ha. EC ṭuan dingin niku nu rian na sok ma? Sok hlah. Ku Salo nu kum hlei kum 20 dengmang nawn na hruai cang si kaw voikhat tal na sok bal ma? Sok a si lo. Bawipa nih kan hmang duh ti lo a ti ahcun va sok hmanh seh ngah men lai lo. Khrihfabu cio ah dawtmi hna nu le hna nannih zong hruaitu dihlak nan si. Nanmah nan um caah hin CBC USA nubu hi a cawl. Nanmah nan um caah CBC USA nubu cu phaisa a nei. Nanmah hi a hram nan si. Nanmah nan ṭhawng lawnglawng ah a ṭhawng kho nan si. Hruaitu cio nan si Khrihfabu ah. Khrihfabu ah nubu chairman ka si lai tiah nan sok lai tiah ka ruat lo. Nubu secretary si ka duh ko tiah Bawipa sinah nan sok lai ti zong ka zum lo. Zeiruangah Bawipa nih chiti an thuh hna caah hruaitu dirhmun an chiahmi hna si. Na tlamtlin lo ahcun Bawipa nih na caan a za cang an ti a si ahcun na duh ngai ko bu zong hi na tla te ko hnga. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an khaukhih rih i Bawipa nih hruaitu dingah a rem an ti rih a si ahcun a zei ti na um bu hmanh khin Bawipa nih hman an duh rih ko lai. Cucaah Bawipa nih an duhmi na si kha lawm ko, cohlang ko. Na tlamtlin caah a si lo, an thim caah a si. Bawipa thimnak hi kan sining ruang ah si bal lo. Bawipa thimnak cu amah thimnak ruang khan si. An thimmi na si kha lunglawm tein cohlang ko. Cucu Bawipa nih a duhmi a si. Thlarau i hruaimi hruaitu cu ningcang tein vulei a kalpi i dawtnak in midang zawn a ruattu hruaitu kha a si. Cucu tipil petu Johan nih a nunnak ah ai nunpi i a kalpi caah tipil petu Johan cu nu i hrinmi fa lakah a ngan bikmi minung milian ngan bik a sinak kha a rak si rua tiah ka ruah. A pahnihnak, tipil petu Johan hruaitu model hruaitu a sinak hi a hmanmi model pakhat cu midang caah lamsialtu a si. Phundang in kan chim a si ahcun tipil petu Johan cu tlangbawi rianṭuantu a si. Tlangbawi rian cu zeidah an tuah tiah cun a thiang tukmi Pathian le a thurhnawm tukmi minung cu Biakam Hlun chan ah i pehtlaih khawh a si lo ti an rak ruah. Zeiruang kan i hlat tuk? A thiang tuk caah a thurhnawm tukmi minung nih khan cu Pathian cu direct in a bia kho lo ti si. Cu karlak ah cun pehtlaihtertu Bawipa minung a um a hau. Cu Bawipa minung nih cun zeitindah hmun thiang bik ah an kal i raithawinak an tuah i timi kha Leviticus le Exodus chungah tam Deuteronomy chung. Dawttu, dawtmi nu le hna, Bawipa nih hruaitu dirhmun ah a kan hruai tikah hin kei cu zeisan ka tlai lo tuk a timi a sual ai thei i Bawipa a panh ngam lomi ka sual tuk a ti i amah te ai pheumi minung hna kha le a thiang tukmi Bawipa kha dawkaw an dawt ko tiah a fonh tu ding an si cu. Hruaitu nih cun misual pa le misual nu le a thiang tukmi Bawipa kha a tonter hna. Kanmah hi teh mi sual a putu kan si sual maw? Mi a thleidangtu kan si sual maw? Nangmah na nunnak zong na mit van i chin law na nunnak khi van i tuak ve hmanh. Ṭhatnak na tuahnak nakin chiatnak na tuah tam deuh ko si ko lo maw? Sihmanhsehlaw cu bu in cun Bawipa nih a thisen in an tlanh i an dawt i a rian ṭuantu ah a rak in hmanmi kha na tlingtlak ruangah si lo nain Bawipa vel thawng lawng in si. Cu a dawtnak vel cu Zei bantuk vel dah a si ti a thei rih lomi na pawngkam minung tampi kha hmuh theihter dingin Bawipa nih nang hi rian an fial a si. Kan rian hi nupa hna, nubu lutlai hna kan rian hi tlangbawi rian a si. Bawipa sinah a phan kho ti lo tiah midang nih ruahmi kha hruai i Bawipa sinah phakpi rian a si dawtmi hna. Ei, nang cu va kal ko, mitpheu rian a si lo. Caan tampi ah Bawipa a phaktertu si loin hruaitu tampi nunnak ruangah Bawipa a rak neih cuahmahmi minung hmanh Bawipa a hlattertu hruaitu tampi kan um ngaihchiat awk ngaingai a si. USA ah Khrihfabu kan karh chin. Khatlei kam cun i lawmh awk na ngai asinain hi Khrihfabu a karhnak zawt tikah zeitik hmanh ah tuanbia hi a nuam bal lo, a ngan a dam bal lo. Hruaitu an i cuh maw, silo sile hmun an i cuh maw, kha bantuk nak lengmang i a chuakmi Khrihfabu a si. A ngaingai ti ahcun kan member hi an ṭha tuk. Member sual ruangah Khrihfabu buai. Member sual ruangah Khrihfabu buai bai ti hi a um tuk ko lo tuk aw. Hruaitu nangmah le keimah kan ṭhat lo ca tu ah hin buainak a chuahtu hi si ko lo maw? Kha bantuk kan si ahcun Bawipa nih a kan thim hnawhchan a si lo. Bawipa a kan thim hnawhchan tuk cu a sual tukmi misual le a thiang tukmi Bawipa pehtonhter ding kha a si. Cu rian cu kan rian a si. Nang cu na ṭhat deuh caah tiah hnonnak nawl kan nei lo. Zeiruangah? Bawipa khamhnak timi cu nangmah ta si lo, na ta si lo, ka ta si lo. Bawipa nih a lakka te a kan pekmi a si. Kan cohlan lawnglawng ah cu khamhnak cu kan ta khi a si. Kanmah nih a lakka tein kan ngah bantukin kan hawinu kan hawipa zong nih a lakka te a tinco khawh ve nakhnga ding caah lamsialtu kan si. Johan dal khat cang 20 le cang thum ah tipil petu Johan nih a timi cu ahodah na si tiah an ti tikah kei cu profet Isaiah profet Isaiah nih Bawipa kalnak caah lam kha ding tein va ser u tiah thetse ram ah a au a aumi aw a timi kha ka si. Kan hnu ah milian ngan deuh a ra lai ti kha fiang tein a chimh hna. Ha. Reverend M. Thawng Kam nih Thantlang ah pastor a rak ṭuan lio a rak kan chimh lengmang mi cu Ye Kuku a rak lau lio a si. Ye Kuku zatka nan zoh tawn ma? Nan zoh bal ma nan hmi ma? Ye Kuku na lo tiah khin i lawm len hlah u a rak kan ti. Linza nih zaw na lo tiah i lawm hlah u na si lo ti nak dawh si cu a kan ti. Ka nunnak ah hin cucu a um tuk. Na si lo timi kha kan uar. Kan i cawm. Kan fale nih zei buainak dah an neih ve ti cun model te pan te um khan tu i kan fale rawl an ei duh ti lo. Panzai te um kha dawh timi mui an mitthlam i a cuan tikah kha lawng kha an hmu cang. Hi hika hin chim ka duhmi cu ahodah na si ti an rak ti cu Tipil petu Johan hi a zultu hna nih ahodah na si? Jesuh Khrih le a um fawn lo. Hi kei cu Pathian fapa ka si ti mi rak hlen ahcun zultu tam chinchin zong nei men hna. Sinain Pathian a kalnak ding lam kha rak serpiak u tiah Thessalom ah a au tiah Isaiah nih a rak timi aw kha ka si. A sining ai pheh lo. Kan sining i pheh i kan nun ah hin kan nun a fak, kan nun re a thei. Kan thiam lomi pi kha ka thiam lo kan ti lo i defend kan lak ah hin kan lungre a thei. Ya kan tlamtling ṭung lo. Na thiam lonak cu ya a thiam pungsan nai umter a herh ṭung lo. Ka thiam lo ti ding si ko lo maw? Lian do dal ṭheuṭheu thawngṭha chim nai te ah ki pa in ka ngai ka nih chuak tukmi cu PhD ka kaimi nakin PTH ka kai lio i Mirang ca thiam rak ka ti hna seh ti kai zuam i Mirang ca ṭialmi cauk ka zak tang i kai tet ah khan ka lungre thei deuh ti. Video kan van zoh i Chan Thawng Lian khi Mirang ca thiam amah nih let seh tiah an van ka ti ah khan arbawm cia ka lu a si. Chim duhmi cu i sitermi nun kha zeitluk in dah a rih ti kha si ko. Nu le hna, hruaitu ah an kan thim tikah hruaitu an in thim tik hna na thiam ti lai ti si lo. An thimtu zong nih zeipaoh a kan tuahpiak dih lai, thiam dih lai ti kha an in zumh ve lo. Limited na sinak kha mi tlamtling lo na sinak na tuah khawhmi kha very limited a simi kha i cohlang ko. Na pum zong hi seh a si fawn lo. 24 hour in mawngh i tim fawn hlah. Din caan a hau. I a hlei in kannih kan rian cu kan hruaimi mipi hna nih a thiang tukmi Bawipa an i pehtlaihnak khawhnak hnga dingah thleidantu kan si ti kha kan philh awk a si. Kanmah ruangah kan mipi nih Bawipa an hmuh dingmi kha hmu lo in an um sual ahcun hruaitu kan si rih lo tinak a si. Kan phenh hna a si ahcun hruaitu kan si rih lo tinak a si. A phentu sin hna hlah usih, a domhtu sin hna usih. Bill Lawrence timi pa nih hin anih cu Leader Formation International timi kha ah khan hruaitu a si i kum 2000 le kum 18 ah zeitindah a rak ṭial tiah cun Pathian caah hruaitu ṭha kan timi cu a ti. Khrihfabu caah hruaitu ṭha kan timi cu a chung i a ummi mi pakhat i a chung i a ummi Pathian pekmi sinak kha hruaitu nih a hmuhpiak lai i a hmanter lai a ti. Cu bantuk minung cu hruaitu ṭha kan si a ti. Cheukhat hruaitu kan um. Zeizong vialte kha kan liang ah kan i khinh dih. Ṭuanvo kan phaw ti hna lo. Record ṭial zong kan mah, meeting auh zong kan mah, meeting hruai zong kan mah, rawl chuan zong kan mah, serving zong kan mah, pakan ṭawl zong kan mah. Zeitik ah dah kan mipi an ṭhan lai? Cun a rit tuk lawmmam mi kha zarh khat zong ah kan celh lai lo. Ṭuanvo pek thiam timi, rian pek thiam timi. Sinain rawl chuang a thiam lo ti na ka theih ko mi rawl chuan na ka thiah ahcun rawl cu thaw bal lai lo cu. Springfield kan nu le hna, SCEC kan nu le hna, kan pa le hna, rawl chuan rak ka thiah ve sual u law nan rawl bak hi sorry bak sin ah. Hruaitu nih cun zei kha dah theih lai, a pahrang a si maw si lo ti kha a theih i a ning tein a hmang thiamtu kha hruaitu ṭha a si tiah a ti. Hi pa nih hin. Cun John Black timi pa nih zeidah a ti tiah cun hruaitu ṭha timi hruaitu ngan timi cu a ti. Keimah a ka lonh zongah keimah cu manager position ka si i manager nakin assistant director, director tiang ka hire mi pa hi phan te seh ti duhnak a neimi kha hruaitu ṭha si ti. Phundang kan chim ahcun ka siangngakchia sianginn ka rak chimhmi Baibal sianginn i rian ka rak ṭuan lio i sianginn i ka rak chimhmi ka siangngakchia tete hi PhD a kai liomi pakhat a um. Pakhat PhD a ngah cangmi a um. Kai lawm ngai. Ka ti ka ti tawnmi hna cu saya saya ci ka hei ti tawn hna le ti. Kanmah hmanh master level lawng kan si ahcun kan fale cu PhD an si ding kha kan duhpiak hna ding a si. Saya pakhat dirhmun in hruaitu pakhat dirhmun zong in kanmah hmanh nih hi vial lawng hi kan hruai hna cun ziah hika an phak ding kan duh lo. Kanmah nih kan daw i hruaitu dirhmun i kan chiahmi hna kha ya an taw kan dawk ko lo si ko lo maw? Cucaah cun hruaitu ṭha timi cu a ti John Black nih a chimmi cu nangmah hna khi rian sang zong kha a tlaih zongah khan nangmah nih rian na khanhmi pa kha ai lawm khomi kha hruaitu ṭha si ti kan i lawm kho maw? Minung pa zeizat dah hruaitu ṭha kan ser cang? Na ser rih lo a si ahcun sorry si hruaitu ṭha na si rih lo tinak si. Zei ruang dah generation gap a ngan tuk? US ah Khrihfabu i hruainak ah zei ruang dah generation gap a ngan tuk? Kan fale nih an duhmi, upa kan duhmi zei ruang dah ai hlat tuk? A karlak ah hruaitu ser caan zeimawzat kan rak tlolh dih. Kan rak i ser ah a ka ani cu a za pah ve le ani hi si ahcun ti phunphai in kan rak i lak. Si ko lo maw? Khrihfabu kan i hruainak zongah cu phun in kan rak kal. Hruaitu ṭha ti hna ka chungkhat a si tin kan rak kal. Cucu nih cun zeitik hmanh ah mi a hruai bal lo. A hruai zongah na chungkhat ca lawngah a si lai. Dawtmi hna CBC USA ram chungah kan nu le hna kan i hruainak ah chungkhat hoih in a kalmi hruaitu si hlah usih. Bawipa nih a thimmi hruaitu ṭha ser a duhmi hruaitu kha kan herh. Nihin ni ah cu bantuk hruaitu cu priest tlangbawi dirhmun tlangbawi covo a latu hruaitu cu an si. Pathumnak le donghnak ah Prophet rian a ṭuantu pa a si. Tipil petu Johan cu Johan dal khat cang 20 le cang sarih binak ah kei hoi hna cu a ti. A kedan hrip hoihtu hmanh ah kaa tlak lo ti cu kha. Amah nih lam a sialpiak, a thawng a thanhpiak rih Jesuh Khrih a ra lai timi mu. Cu ahcun a ra dingmi ka hnu i a ra dingmi pa cu keimah hna khan a ngan deuh ee tiah chimpiak rih cu. Johan dal thum caang 30 ahcun anih cu a ṭhangcho lai i kei cu ka ṭumchuk lai ti cucu hruaitu ṭha lungput si. Kan cit hna seh law kai hna seh kan keng cungin kai hna seh ṭhangcho hna seh. Milian ngan deuh ka hnu in a ra te lai ti a theihter peng hna. Keimah hi the greatest person ka si lo ti kha ai a chim peng. Keimah hna ke a ngan deuhmi pa ka hnu ah um hi a ra lai ti kha a theihter peng hna. Kan nu le hna kei hna hi aw Bible siang ka rak kai ah Johnson Memorial Baptist Church Thantlang i ka nu le nih dawn rak ka ser ve ko cu. Ni kai fenh hmanh ah critic an rak ka tuah. Nan hi fenh a tawi tuk an rak ka ti, a sau tuk an rak ka ti. Voikhat cu a lin tuk ka ti le Kawlram ah tinṭan ka va kai le ka hong tlung le ka sam ka van i met le. Ka nu le nih an rak ka timi cu na thawngṭha chim ah zakhat ah 70 a tlau an rak ka ti. Na sam ah a tlau cang an rak ka ti. Cu tluk cun training an rak kan pek ve. Ka hei ti duhmi cu kan nu le kha training a rak ka petu ka nu le kha BTH van chim hlah, MDiv van chim hlah, MTH van chim hlah, tanghra a ong lomi tete an rak si ko. Sihmanhsehlaw kha hna nih khan don rak ka dawt tuk le kanmah tal zei kan si lo, kan fa a si tiah he chet than rak ka pek le an rak ka dirh ṭhauh le nihin ni ah atu CBC USA nubu President dirhmun hna nan ka thim ko cu. Kha hna pawl dawtnak ka dawt si ko cu. Rak ka ser hna hlah seh minung ah kai chuah lai lo. Sertu ka rak ngeih caah nihin ah nan hmai ah thawngṭha ka chim khawh a si. Minung pa zeizat dah kan ser cang. A pathumnak i kan zoh dingmi cu prophet rian a ṭuantu a si. Prophet hi phun hnih in a um i Phunkhatnak cu prophet timi cu hmailei a hmu chungtu kha a si. Ka thawngṭha chim ka i prophet ka hlammi hna kha Hmailei an hmuh chung ne ah ziah Kawlram Min Aung Hlaing kuttang in kum zeizat dah kan tuar lai, thla zeizat dah kan tuar lai an kan chim chung lo. Hmailei hmuh chung kha prophet rian a si i a pahnihnak i prophet rian cu telling the truth, a hmaanmi chim, confronting people. Mi kha a hmaan a si bak ahcun na palh hih va ti ngam kha prophet rian si. Cucu Johan nih tipil petu Johan nih a pahnih te na tuah. Mathai dal thum caang khat in caang 12 tiang na rel a si ahcun a sau tuk caah tlawm te lawng ka rel lai i tipil petu Johan nih a aupimi thawngṭha cu zeidah a si tiah cun nan sualnak kha i chir u law ra u tiin tipilnak kan pek hna lai ti. Zeicahtiah tiah cun Pathian pennak a nai cang. Pathian pennak kha a nai cang hi ti kha hmailei kong kha a chim. Pathian pennak a ra lio cuahmah a ra lai ti kha a chim. Cu ve bantukin zeidah a chim? Herod Antipas miṭhalo pa nih a naupa Herod Philip nupi Herodias a ṭhit tikah phung a si lo, a hmaan lo, na thil tuahmi hi tiah a va kal i na thil tuahmi hi a hmaanmi si lo tiah confront a va tuah. A va soisel, a va sawh. Prophet Nathan nih David kha mi nupi zei zei ruangah dah mi nih pakhat te lawng a neihmi a nupi zei ruangah dah na ihpi tiah a va ti a va sawh bantuk khan tipil petu Johan nih hin a sawh ve. A donghnak ah cun a nunnak an lak i a hngawng tan. Thil hmaan a chimnak ah cun hngawngtan a si zongah cucu ai thim deuh. Cucu hruaitu ngan, hruaitu lianngan a sinak a si. Dawtmi u le nau nu le pa hna, Luke dal thum, dal sarih, dal kua nan mah te prayer te u. Tipil petu Johan nunnak tampi hmuh khawh a si. Cucaah a tlang kan kawm lai. Bawipa nih CBC USA ram chungah Khrihfabu ah nubu hruaitu ah an thiah tik hna ah sullam nei loin an fial hna lo ti kha i tlunpi u law ka duh. Sullam nei lo i a rianṭuan nan rak i ot sual ahcun sullam a nei ti he tutan hi nan tlunnak hnga dingah cah kan duh hna. Zei ruangah? Thlarau in a khatmi Pathian nih a kan fialmi a si i kan nunnak zong thlarau in ningcang tein khat seh ti a duh. A pahnihnak, midang caah lamsialpiaktu, midang caah hleidonhtu tlangbawi rianṭuantu kan si. Midang nih Bawipa an hmuh khawh nakhnga ding caah geng a chitpiaktu, a kunpiaktu kan si. Midang a phentu kan si lo. A pathumnak ah hmailei kong ah vision a neimi hruaitu si a herh i cu vision lawng si loin atu thil a cangmi thil kan tonmi paohpaoh ah hihi cu thil ṭha si, hihi cu thil chia si ti kha a chim ngamtu hruaitu ṭha kan herh. Cu vialte cu sining cu tipil petu Johan nih hin a rak tlinh i cucaah cun Jesuh Khrih zong nih nu nih hrinmi fa lakah amah tluk in milian ngan an um lo tiah a rak thangṭhatmi a si. Kan Khrihfabu cio, kan umnak cio, kan pawngkam cio, Khrihfabu a ngan tuk rih. Chungkhar cio tal ah hruaitu ṭha kan si khawh nakhnga tuzaan caan i kan i hrawmmi hi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak cio ko seh. Nan zapi te cung kai lawm.